Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Beidh tú chomh sona is a d'fhéadfá a bheith. Ach bain díot do chóta, tá an áit seo te. Roimh mná agus páistí, fáilte ar leith. Ná bac mo ghaise, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Beidh tú le do mhuintir i síorghreith gur áit ármhar í ach go bhfuil sí te. Beidh tú le do chairde, bígí te. Cosa in airde, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Déanann tú gáire, tar anseo i leith. Ach caillfidh tú do náire, tá an áit seo te. Beidh tú chomh sona is a d'fhéadfá a bheith. Ach bain díot do chóta, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Te, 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 tá an áit seo te. Fáilte, fáilte, tá an áit seo te. Treasraigh go Clark a chuid! Is dócha gur págánach thú! Mise Pádraig! Is naomh mé! Tar anseo, baistfidh mé thú! Hé, a Mhitch! Cad iad tu? Ainm agam! Fuck man! Sin é an mhaitheas ar aghaidh mar sin, mar ní thuigfeadh sibh mé. Toisc go mbaineann an chuid is mó agaibhse le clann Bhrochach Thomáis, leanfaidh mé orm ag bhur nGaeilge bhriste mhealltach féin. Sé atá le léamh againn tráthnóna inniu ná scéal Chlainne Thomáis, m'úrscéalsa, scéal an choisricthe. Ní hé mo scéalsa é, is den phór uasal Normánach mé féin. Chomh maith leis sin, pléas dána mé. Tosaíonn an scéal seo thíos in Ifreann, áit a raibh triúr rí-dhiabhal, Abiram, Sátan agus Beelzebub. Féach air, Beelzebub, a mhicanna, a niceanna, a níanna, a óanna. Bhur sin-sean, sin-sean Daideo. Bhí Ifreann roinnte eatar triúr ach bhí sé i gceist ag gach duine an bheirt eile a ruaigeadh amach as Ifreann agus an choróin a ghlacadh chuige féin. Hata Easpaig! Seamróg ar a hata! Mac Colfrin m'ainm. M'ainmse a Shátain. Pádraig Mac Colfrin, Aspal Éireann é. Ní tháirgeadh ach rí-dhiabhal Mac Colfrin. Is mé bhur rí go fíor a chineál ifrinn de. Thug tú a lán oiléine dhúinn a Mhic Colfrin ach tá tú agam faoi dheoidh. Againne, a Bheelzebub. Agamsa amháin. Fanaimis ar dtús é. Tá mé ag dréim le fada bodhrán a dhéanamh dá chraiceann. Fan leat, Abiram. Is liomsa é. Is linne é. Mise a thóig é. Tá an bhreac seo rómhór d'aon diabhal amháin. Tá tú páirceach santach Bheelzebub. Fanaigí siar uaidh. Siar! Siar! Siar romhainn in ainm na naomh! Siar! Féach, tá sé éalaithe. Tusa is cúis leis sin, Beelzebub. Bheifeá níos séimhe gan t'eireaball glan. Roinnfimis Ifreann eadrainn, Abiram. An taobh thall de Fhalla Styx agatsa 's an taobh abhus a'msa. Rinne muise fren eadrainn thátain, an taobh thall go Srath Coróin agatsa agus an taobh abhus agamsa. Dom thusa in Éirinn liathghlas in aimsir Laoghaire Néill Niallaigh. Bhí Laoghaire Mac Bréan ann mar thaoiseach Chlann Chonlaoi Mhic Eoin agus bhí iníon aige, Bestia a hainm. Farainn leisce b'aisteach an bolgach orm a chineál ifreanda! Beidh cló orm gur leatsa Mag Cholcrann! Beidh! Ar mhaith leat stiall, a Pheaid? Bestia! A mhicine, a nianna, a mhicine, a Eoghana, bhur sin-sean, sin-sean Mamó. Féach uirthi anois, is í ansan ag caoineadh imeacht na bhFiann. Is punt, a mhic. Ceart go leor. Ach ní gheallaim subh duit ar 50 pingin. Thall anseo. Tusa, a Phádraig, i mór-reacht feirge agus ionracais, a ghlan agus a dhíbir na deamhain iomadúla a bhí anso ó thús aimsire as críocha glasa Chólla. Deirim agus deimhním sibh gur liomsa a lasfar go hIfreann, go leagfar an laipín agus ná dáiligí croí an talamh seo na naomh is na lámh go hIfreann nuair is go hIfreann libh! Scread! Tusa! Ar lá breá, a Aspail. Ar glór na n-óg uilig, chas tú caid im threo agus mé ag ní mo chos. Sé an chaoi gur shíl mé go raibh mé ag déanamh gar dhuit, a Aspail. Tá fúm thú a bhreith, Beilzeabub. Ach tá mo dhóthain pionóis faighte agam cheana féin, breathnaigh ar m'eireaball. Tá fúm thú a bhreith anois go leathan. Rud ar bith, a Phádraig, ach ná cas ar ais go hIfreann mé. Tá mé díbrithe as Ifreann ag Sátan agus Aibreán. Ha! Mar sin díbrím agus damnaím go hIfreann thú, go gcuire siad i leac-urchar na tine thú, go gcuire siad san oigheann síoraí thú, agus abair leo nach lia do Phádraig mo chosa naofa arís go deo arís! Go hIfreann! A pháistí! Go, go hIfreann thú! Go hIfreann! Pháistí! A phórdheabhlaí! Go hIfreann libh! Páistí do rinne. Páistí mo choirp. Páistí do choirp. 'Gus ní bhainfidh tusa leo a thuilleadh. Stiúraigí sibh féin a mhuiríní tá bhur mamaí libh. Mo gháire dána. A Sheana-Mhairí gránna, rinne tú comrochtain le diabhal! Nuair a bhíonn sé ar do mhuineál a'd ní aithníonn tú diabhal thar fear. Is diabhal iad mar gur diabhal a hathair. Mar sin is chóir iad a dhíbirt go hIfreann. Ach tá máthair daonna acu, mar sin is daoine iad. Mó an diabhal ná an duine. Ní féidir duine a chur go hIfreann, ná fiú leathdhuine. Baistfidh mé sibh. Baistím sibh in ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Agus beirim mar ainmneacha oraibh Tomás agus Orla. Mo Thomáisín, mo Thomáisín, mo, mo, mo Thomás mór. Bhí orainn a n-oiliúint a phlé. An raibh clann ort cheana? Bhí, clann iomaid, liobar luchar. Caithfidh mé bheith sásta go ndéanfaidh tú iad mar dea-Chríostaithe. An raibh bhur bhfaoistin? Ó, d'éisteadh athair a' bhfaoistin go minic. Fuair sé bás na bolgaí. B'fhéidir go gcuirfidh mé amach ar altramacht iad. B'fhéidir go nglacfadh Bríd Naofa leo. Ar altramacht ná baisteadh fad. Ó Dhé! Cheadaigh tú dom na diabhail ar fad a dhíchur as Éirinn. Cén fáth a bhascann tú anois mé le daoine gur diabhail iad agus diabhail gur daoine iad? Stop! Stop é sin! Ná bair thú fhéin a thuilleadh leo, a Pheaití. Nach dtuigeann tú cad tá ar siúl acu? Ara, ní bheidh siad óg ach uair amháin, a chréatúir. Déanfaidh siad clann eatarthu. Is fearr eatarthu ná ormsa. Fág a bhealach! Guí, a Easpaig? Ní hea! Tá fís agam. Ní heol domsa luibh ar bith in aghaidh na físe. Taibhrítear dom go rachaidh clann Thomáis i méid agus i líonmhaireacht agus líonfaidh siad an tír ar fad agus tiocfaidh lá nach mbeidh in Éirinn ach iad. Mar sin, is mise Mamó Cine Gael. Níos measa fós, sé an diabhal a sheanathair. Ó a Dhé, cén fáth a gcrosann tú mé? D'iarr mí-lean Naomh agus Oliver. Anois bronnann tú clann choirpeach Tomás orm. Dream nach féidir rún diagachta a cheangal leis an nádúr daonna atá iontu, nach féidir sacraimint a mhúineadh dóibh, nach féidir faoistin a cheangal leo. Mo bhacall, a bhean, mo bhacall, mo bhacall. Céard atá tú a dhéanamh? Táim chun mallacht a chur ar chlann Tomás. Mallacht a scríobfaidh mé ar phár na Róimhe. Mallacht a mhairfidh go dtí go mbaine an Pápa féin díobh é. Cá bhfuil siad anois? agam faoin am seo. Agus tuilleadh ag teacht go teo. Tá mo mhúgad mallacht a chur orthu, sílfidh siad gur beannacht atá ann. Taobh sall linn. Go dtí go dtáinig clann Broca Thomáis, ní raibh in Éirinn ach uaisle, lucht eaglaise, agus ba thaoiseach nó file nó naomh gach fear, agus uaisle dá réir, roinnt leis na mná chomh maith. Taobh sall. In ainm Dé agus in ainm na naomh, guím mo mhallacht agus mo sheachtmhallacht oraibh go dtina, a Thomáis síolraithe ó Bheilzebub agus a chlann Thomáis. Díbrím, damnaím agus daoraim sibh go síorsclábhaíocht. Reachtaím go gcaithfidh sibh bhur saol, bhur mbeatha, le torramh, le tórramh, Ag cothú na haicme uaisle fé fholtú Éireann. Beidh sibh úd ina dhaoine uaisle, agus bheirfidh sibh suas an cuid is fearr de bhur dteacht isteach dóibh le fonn, le fáidh agus le díograis. Reachtaím daoibh cúram, údarás agus iomaíocht a thabhairt don Eaglais Bheannaithe agus do lucht cosanta dlí. Reachtaím daoibh an teagasc Críostaí a mhúineadh do bhur gclann, ach gan níos mó ná teagasc Críostaí a mhúineadh dóibh. Tá go maith agaibh bua leisceachta, bua lócrachta, bua lánmheatactha, bua lánmhícheas. Tá go maith agaibh bua bréagaigh, bréagachas, bréige agus batrála. Go mb'é, go mb'é ba bhia daoibh céad creathanna, cosa béil, fuil agus anam ar ais chéile. Nuair a bheidh ceo daoibh, screadach agus go gáire bhearna, an chailleach, an cearc, an muc agus an t-anán, agus go gcosnóidh sibh ar choimeádach idir cosa péiseanna, coirnile agus gréasadáin, agus go raibh cóngar d'ancaidí agaibh faoina gcraiceanna treo a gcróna. Reachtaím fosta go bhfága bhur n-anamacha sa ghort an bealach ceannann céanna a bhfuair sibh an saol an chéad lá riamh, tré poll na tóna. Reachtaím fosta go bhfanadh an bealach seo i réim i leacht bhur óige ar thoil an Phápa, Ard Pheadair. In ainm an Athar, agus an Spioraid Naofa. Amen. An-mhallacht go deo, a Phaddy. Nuair a bheirimse Pádraig daofa mallacht, beirimse mallacht. Bhí tú ró-chrua ar na créatúir. Ní ritheann reacht Dé gan smacht Dé. Ar do ghlúine. Bhfuil tú do mo mhallú freisin? An bhfuil cathú ort? Níl. Thug sé 50 pingin dom. Tá cathú ar Elzebub. Ar aon nós, ego te absolvo. Thug mé beatha. Taoiseach eile i bhfeidhm, Muircheartach na Dóiteáin ab ainm dó. Tá muid ar aon chomhairle mar sin gur cheart dúinn cogadh a fhógairt ar Chúige Chonnacht mar nár íoc siad na deachúlaí atá dleathach dúinn. Anois, bhfuil rud ar bith eile ag cur as daoibh sula bhfógraím fán agus scaipeadh ar Aonach Seán Phoic? Clann Thomáis. An gearán a reacaire. Fachnain ann an Ifreann thíos, fachnain maidhmeas cách ann ag Éibearán agus Satan ann ar Bheelsebub, fachnain dhein an diabhal sin mac ar Bhestia ann Tomás Mór, fachnain dhein Tomás Mór níon ar Bhestia ann Orla, fachnain dhein Tomás Mór clann ar Orlach. Ann 20 mac agus 20 níon, fachnain dhein gach mac ann ar gach níon 20 mac agus 20 níon, fachnain dhein gach mac mic ann ar gach. Ar mhiste leatsa achoimre a thabhairt dúinn ar na gearáin? Sé ní chuir Pádraig Naofa na deamhain ar fad as Éirinn ach Tomás Mór amháin. Cad iad na gearáin atá agaibhse faoi chlann Thomáis os ár gcomhair anseo anois? Is líonmhar anois clann Thomáis ná aos uasal agus dána, a Ard-Rí. Tá siad imithe chun fiántais uilig, a Mhuircheartaigh. Agus níl puinn dá laghad acu lena gcuid oibre. Agus tá siad imithe thar na riail agus na reachta a cheap Pádraig Naofa dóibh. Tá siad dá robáil agus dod-robáil, a Mhuircheartaigh, mar tá saibhreas ag cuid mhór acu. Airgead meisce agus scléipe, airgead do rásaí capall agus rásaí con. An méid sin, in ainneoin nach n-íocaimid tuarastal ar bith leo. Agus ní gheallann siad a ngrá ná a ndéanacha dúinn dár spórt agus dár bpléisiúr, gan consan gan chosaint. Agus anois tá siad ag bagairt do ghríosadh orainne ár bpáistí suirí féin a thógáil agus a bheathú. Tiocfaidh an lá is beidh siad ag cuartú airgid ar son a gcuid oibre. Tá siad thar an bhata a thabhairt ag troda anois agus is fuath leo a dhul ar shainte creiche. Is fearr leo rith maith ná drochsheasamh onórach ar son a máistir. Is cosúil mar sin go bhfuil clann Thomáis imithe as smacht ar fad agus go bhfuil líonmhaireacht tagtha orthu. Tógfaidh muid an líonmhaireacht ar dtús. Bíonn siad in ard ar a chéile an t-am ar fad. Sin é an caitheamh aimsire atá acu. B'fhéidir go dtiocfaidh linn caitheamh aimsire éigin eile a thabhairt dóibh. Iománaíocht, céilí b'fhéidir. Nach amhlaidh go machnaíonn air é go rachaidh siad le bannaí ar fad ar an bhfál agus ar eagraí agus an bhacra. Moladh a bhí agat, a Reacaire. Polasaí imirce. An é atá uaim anois ná go ruaigfinn clann Thomáis as an tír mar a ruaig Pádraig Naofa na deamhain as Éirinn fadó? Ach cá bhfaighimís lucht oibre ansin? Ní mhaireann aos uasal gan aos íseal. Moladh ar bith eile agat, a Reacaire? Polasaí lánfhostaíochta. Sea, moladh stuama. Dá mbeadh siad tuirseach traochta ag deireadh an lae, ní bheadh siad ag cur isteach orainne. Ach an féidir linne polasaí lánfhostaíochta a fheidhmiú? An fhad is nach n-íoctar pá leo. Moladh a bhí agatsa, a Phádraig. An Teagasc Críostaí a mhúineadh dóibh mar a d'ordaigh Pádraig Naofa. I gcead duit, a Phádraig, is cur amú ama an Teagasc Críostaí a mhúineadh dóibh. Tugann sé ardú meanma agus misneach dóibh, agus ar scor ar bith, nach bhfuil siad damnaithe ó thús. B'fhéidir gur fíor go bhfuil clann Thomáis damnaithe ó thús, agus nach féidir a leithéid a shamhlú sna flaithis síoraí ná ar neamh. Smaoinigh, muna ngéillimid flaithis síoraí dóibh ar a mbás, Beidh orainn é a ghéilleadh dóibh anseo ar thalamh. Tá costas na huaisleachta ró-ard le neamh ar thalamh a ghéilleadh do na mamainní sin. Ordaímse mar sin, ísleacht agus umhlaíocht ó chlann Thomáis, duine uasalaicme, d'aos dána, do lucht feola an dlí agus cirt de réir ceart na Críocha seo. Ordaím chomh maith nach mbeidh níos mó den oideachas acu ach amháin an Teagasc Críostaí, ar ndóigh. Anois, bhfuil sé sin ar fad breactha i leabhar na gceart agat, a Reacaire? Fógraím fán agus scaipeadh ar Aonach Seán Phoic. Tá breá galánta. Ach leis. Luí, a reacaire! Luí, a reacaire! Dá, dá, dá Mhurchadh urraim is onóir, rug bua mór i gcath na Píce. Lom go tóin ar dtaoiseach cróga agus thais go seoigh é sa Charnaílín. Murach thú dá ngiorrtar maolchluasach de shliocht fhíoruasail Thomáis Mhóir, an chró de chruas Mhaoil Tuaisceart, is mór a chrús sa gcrú na slá. A Ghreannáin Uí Bhéarra, scortha ar an complacht. Ag fiosrú slí go Cúige Caomhálainn Connacht. An cleamhnas a cheangal le tigh Mhánus Uí Bheireagáin, comh-aidhm bhur dtaoiseach. Na múrtha mílte, fáilte romhat a Chróilínigh. Is mise Murchadh Maolchluasach Ó Maoltuaiscirt, is ag Luan Mhic Nóis a thánn tú. Dé do bheathasa i mo dhúthaigh-se. Sin agat mo mheas ar chlann Thomáis. Nár chóir le clann? An mé nó nach mé ríbhodach na dúichí seo? Is mé. An hé más ea nach bhfuil meas ag chách orm? Is fada sin fá bhéas, a Mhurchaidh. Is ní bheidh meas a choíche ná go deo orm muna ndéanaimid fuil mhórach chlann Thomáis a uaisliú. Conas gur féidir linn fuil mhórach chlann Thomáis a uaisliú, a Dhaideo? Níl ach bealach amháin. Cleamhnas a dhaingniú leis an dream atá sa mhullach orainn. Bealach nach éasca, mar níl luach ag na boic mhóra a ndéanfadh pósadh leis an bpocaire dubh sin thall ná le sclábhaí de chlann Thomáis. Pósfaidh mé bean uasal. Tá bean chéile agat cheana féin, a Mhurchadh. Mise. Is taoiseach anois mé a bhean, is féidir bean sa bhaile agus bean as baile a bheith agam. Le cead agus beannacht na sagart. Nach fíor é sin a Bheathaigh? Ní fíor. Níl cead agat pósadh. Ach bíonn bean sa bhaile, bean chéile agus bean faoin dtor ag gach aon ríbhodach sa dúthaigh seo le bhur mbeannacht. Tá dlí Dé lán ann don aos uasal agus dlí eile ann le haghaidh chlann Thomáis. Baineann dlí Dé ina iomláine le clann Thomáis. Níl cead agat pósadh, ní bheidh cead agat pósadh, ní phósfaidh tú riamh murar baintreach thú. Ní baintreach thú Mhurchadh Mhaolchluasaigh Uí Mhaoltuaiscirt, tánn tú pósta domsa, Bríd Ní Mhagalláin, iníon Mhathúna Bhreathnaigh Uí Mhagalláin agus roinnte cos Mhaoin Uí Bheigealáin as Béal an Dá Chabhail. Ba fada anseo. Bhuel tá tú ina bhaintreach anois, a Mháirín! A bhráithre conmhaine, agus a lucht céilí Cian Ráiltí Chaomh Chónaí Thomáis Mhóir Mhic Léirmhop Mhic Lobhar Lairig Mhic Lobhar Slocha Mhic an Droichead Éiste, Altraí a chuireas fios dár chomhairleoireacht chun comhairle a thabhairt dom cén bhean mo dhiongbhála do bheith orm. Óir is mithid dom bean a bheith agam, théis bás agus iar n-éag do mo bhean chéile croí-chumainn, Bríd Ní Mhagalláin, iníon Mhathúna Bhreathnaigh Uí Mhagalláin agus Zaint agus Maí Bheigealláin ó Bhéal an Dá Chab. An ríbhodach a chas mogall le Péadar Ó Murchaidh, is ar chamchuairt chleamhnais a bhí sé. Go tigh Mhánais Uí Mhadagáin i gCúige Chaomháin Chonnacht. Ní foláir nó tá maighdean álainn ag an mbean seo. Béarmaí mhaith agus trealamh feidhmí libh mar spré. Cá bhfuil Cúige Chaomháin Chonnachta? Ó sé an bealach seo. Bhuel tá muid i bhfad gan ár bhfuil úr aois agus úr a uaisliú. Mar sin go Connacht na dhéag mná! Luí go leor, a reacaire! Slán agat, a Mhurchaidh Mhóir! slogóta. Tá sceitimíní béil ar an mhaighdean óg nuair a bhlaisfidh sí ar maidin do ghlugaram glic. Slán do Mhurchadh náire suas, déanfaidh brón air amárach i gcluais a mhic. Ach ag bord na bainse ná bí chomh duairc is go mblaiste broim nuair a itheann tú mil. Ó slán leat a Mhurchaidh go Connacht thoir, ag uaisle fola Chlanna Teann tá braon, ná bíodh leisce ort ag tarraingt na pluide di agus tuill do chlú mar mharcach tréan. Tá tusa linn in aon aithne. Ní pósadh go sagart. Do ghluais an drong dea-bhéasach sin tríd Ard Mhacha, Teamhair an Rí, Daingean Uí Chúise, Aonach Urmhumhan, go dtí go dtánadar ar leath-imeall Machaire Chonnachta. D'fhiosraíodar an slí go dún Mhánas Uí Mheadagáin, taoiseach tréan a bhí ar leathchois agus ar leathláimh de bharr na táinte creiche go léir a thiomsaíodh sé ar a chomharsana. Bhí bean uaibhreach lán shantach ag an Mánas céanna. I bhfad am do chuala go raibh taoiseach Cúige Caomháin Connachta, Mánas Ó Meadagáin, agus go raibh iníon álainn ag an Mánas sin agus do shocraigh mé teacht dá hiarraidh. Cé chomh mór an choirce pósadh a dhíolas tú, a mhac? Cad é? An spré, a dhuine. Is mac óg mé, dáréag deartháireacha níos sine ná mé, ach más boc dealbh féin mé, a Mhánais, is fuil uasal ársa na gCróiníneach mé, agus tá mo chroí lán de ghrá don iníon. Ó chuala mé tuairisc a háilleacht. Léamh! Agus ní bheidh spré ach an oiread, a Chróiníní. Tá mo dealbh uilig bánaithe ag muintir Cheallaigh agus ag muintir Chrothúir, agus gan inmhe tána na cosainte fágtha liom féin. Déanfaidh mé mo mhachnamh ar an scéal, a Mhánais, déanfaidh mé mo mhachnamh ar an scéal. Ná déan é! Ó, go isteach ansin arís. Cuirfimid sa gcloch í. Spré capall an bháthair. Ó, bheadh seanmhaidin ar ár lámha againn. Beidh an Dall Ó Ruairc chugainn lá ar bith. Dall Ó Ruairc? Ceoltóir taistil nach bhfuil aige ach na pínneacha ina chaipín aige. Ní thógfadh ach fear dall í. Is d'fhuil ársa uasal na Ruairceach é, nach leor sin duit? Ní leor é. B'fhearr liom compordach í. Caithfidh tú dul ar thonn creiche agus tuilleadh spré a fháil di. Dul ar thonn creiche agus mé ar leathláimh agus ar leathchois. Agus ar leath chuile shórt. Dá mbeadh a mac féin againn. Ba leor an leacht duitse tráth go ndeachaigh tú seasc orm. D'imeodh bean ar bith seasc ag fanacht ortsa. Rachaidh mé féin ar thonn creiche. 'S déanfaidh mise spré di. Á, dá mbeadh ár gcreach arís. Cén dóigh a mbeadh ár gcreach agus gan eallach ar bith fágtha againn? Tugaim na heallaigh sin. Bhain an Cróiníneach mo spré! B'fhéidir gur fíor. Tá mo mhachnamh déanta agam. Tógfaidh mé í gan bó gan spré, ar chlár go gnéill, mar gheall ar an bhfuil uasal atá inti. An leatsa an teallach amuigh? Ní liom go deimhin, a Mhánais, ach tá drochshlua ag déanamh ar do dhún, agus seasfaidh mé an fód libh, ach i dtús, teacht agus do bheannacht. Ach ar dtús, féach chuige siúd amuigh, cén gnó atá acu le tréad mór airgead a fháil? Drochúdar atá fúibh, a Mhánais, drochúdar atá fúibh! Cé sibh féin 's cá bhfuil bhur dtriall? Ghluaiseamar an drong dea-bhéasach so aniar a gach Conair agus gach Caomhánais go dtí gur thángamar go leath-imeall Chonnachta agus mura bhfuil dul amú orm, seo tigh Mhánais Uí Mheadagáin, taoiseach tromchónaí. Abair liom an tusa an Mánas céanna? Is mé go fíor, ach cé sibh féin? Mise Murchadh Maolchluasach Ó Maoltuaiscirt agus is iad seo mo dhrong dea-bhéasach. Agus goidé thá an bealach seo sibh? Chualamar scéalta ó ghlúin Mhic Nóis go raibh iníon álainn gleoite agatsa, a Mhánais. Agus tá fíor! Más í seo an ghlóir chomh áirithe sin, bréag ar bith sa scéal sin. Tháinig mé á hiarraidh óna hathair. Chuir sibh an dall amú, a ar feadh tamaill, ach aithnímse bhur gcineál anois, a chlann lofa Thomáis. Greadaigí amach as mo dhúthaigh-sa, nó díolfaidh sibh go daor as! Sin siar a Orlaí, gcuirfidh mise comhairle air. Rud ar bith a deir tú, a bhean lán de stuaim. Tá tú rótheasaí, a Mháiris. Níl iníon Chaomháin agatsa, agus is taoiseach tromshuitheach an Mhuirtheachaigh sin. Is de chlann Thomáis é. Is fíor duit gur de chlann Thomáis iad agus is na géanta ifreanda is sinsir dóibh. Tá saibhreas ag an óglaigh sin. Tá fé mhacnas agus foghlaim na bhfoighid ní dhéanfaidh sé maitheas dóibh. Sin céard deir na heolaithe ó Dixit Poetica a Béarla mó dem. Is taoiseach tromshuitheach é. Is cinnte nach comhaireann go deo do fuil mheascaithe le fuil sclábhaithe! A Mháiris na Beannaithe! Is fíor go bhfuil fúthu do fuil uasal a ísliú agus a mhaslú. B'fhearr liom saibhreas agus sorcas a bheith ag m'iníon ná fuil agus foghlaim dá fheabhas. Ar do chloigeann bíodh sé, a bhean, ach dhíolfaidh sé an spré ceart. Tá sé ina mhairg a Mhuirtheachaigh, a mhic! Tá fuil úiríseal cara Thomáis le huaisliú faoi aghaidh! Scor ded chorraí, lean ded leas, ná bí éasca ar t'aimhleas. 'S múin a Mhurchaidh go breá id cheann, gach tráth neamh-uaidh is ifreann. Taisc a Mhurchaidh treo na háige, 's múin go buan do chách créafóige. Ná cuir lámh ar bhráid nó ar bhás roimh tráth, ach smaoinigh ar an mbás. Flaitheas luais do chrua-dhéise, ifreann luath nó luath-aoise. Taisc go beannacht dian do ghrá, is lic na bhFiann ní bheidh dod chrá. Beidh an bainis againn. Is fíor nua gach mí agus sean gach mí. Anois ó tá ár bhfuil suarach dlús le againn, béimse fhéin ar amhrán ó Donncha Drandála chomh maith. Sé liom eolaire trodach a bhean na héiníní an bhréag. Rud leat, Donncha. tá na mná suite i dtaobh eile. Níl an dáil. Ach cén bealach a bhfuil na fir suite agus cén bealach a bhfuil na mná suite? Ina dtóineacha! A dtig a bhuachaillí, níor thaithí Cathal Clúmhach ag bord riamh. Tá na fir suite in ord onóra agus fiúntais, a Chathail Chlúmhaigh, agus tá na mná suite in ord fiúntais agus onóra. Ó bharr an bhoird? Ó bharr an bhoird. Más in ord onóra agus fiúntais atá an bord seo socraithe, cén fáth a bhfuil striapach Tadhg Clúdaigh ina suí os cionn mo striapachsa? Bhuel, is fíor do Chathal Clúmhach, cén fáth go bhfuil an Triúr sin ina suí os mo chionn-sa. Nárbh ionann leis bean Thaidhg a bheith suite os cionn do bheansa, a Chathail, ar a feabhas féin agus ar fheabhas a hathar agus a máthar. Ara caithfidh muid an iomarca sin. Ní chaithfidh mé. Marach gur fear síochána mé dhéanfainn bris cluasa go dtí. Ach tugann an chaint uaithe, a Chathail. Stopaigí! Tá na Dar marbh! Is mór an náire é. Don chomhéirí do fir agus mná Chlann Thomáis, sa chaoi gur fhás fuath agus fíoch agus fearg eadraibh go dtí gur líonadh an dún seo de mhúin is de chac is de ghaisce rothaíochta. Cuiríú i bhur mbéasa brocacha brúidiúla seo. Abraigí, a bhráithreacha agus a shiúracha, gan sibh féin a ligean síos os comhair aos uasal na dúiche seo. Ná bíodh sibh féin ina mháistir ag éinne eile. Bígí féin uasal. Bíodh béas agaibh dá chéile. Agus bígí éadaithe i gceart. Caith uaibh na cótaí craicinn seo, na bioráin bhion ramhra, na léinte sladtha, na brístí bréana, na stocaí lofa trúta leochaileacha, tógaigí amach iad agus loiscigí sa tine amuigh iad. Bainigí díobh iad. Agus cuirigí oraibh giobal agus giuirléidí na n-uasal, cuirigí oraibh na héadaí breátha, cuirigí oraibh na coiléir, na rufaí, na spoir, na pillíní, agus cuirigí oraibh na bratacha breátha, na bratacha órga, bána, corcra. Oráiste. Agus mar sin, agus mar sin, agus mar sin. Bhí cúpla duine de chlann Thomáis go raibh go maith leo. Orthu san bhí Cairbre Crom Ó Ceirnín agus bhí iníon álainn aige, Siobhán. Bhíodh suirí ag teacht ó chian is ó chóngar á lorg. Do bhí, a Mhurchú, an dtaca seo, Machaire Chaisil Mhaoláin Chriomhachtain ag Finian agus Failbe, mhic Aodha Dhuibh. Ach níl a fhios agat conas a ghnóthaigh an Mearbhall Cruithneachta ansin. An chomhairle ar a dtánadar ná go dtiocfaidís agus ceist a chur ar Chairbre Ó Ciaraidh, mar go raibh a deis, a shaibhreas agus a dhíocas thar chlann Thomáis féin. Tá síneadh anseo agamsa, tá sí oilte ealaíonta. Oideachas an chlochair atá aici. Níl iontas ar bith go dteachaigh toisc agus tuairisceáin a scríobh ar fud na ríochta, a Chairbre. Ní nach ionadh ach oiread, go bhfuil mórchuid de chlann Thomáis ag teacht anseo de shíoraí gach lá, agus. daoine eile nach iad. Nach bhfuil uaithi ach diúltú? Ach muscail a mhisnigh, a Óglaoich. Nach dtug tusa faoi deara go bhfuil suim ar leith aici ionat féin? Deir sí ná go bhfuil sí lán go doirte oraibh uilig le chéile agus bheadh sí sásta duine ar bith agaibh a phósadh, le cead a hathara dar ndóigh. Mar sin, is é an rud a mholaimse daoibh, an cheist a shocrú eadraibh féin agus go mbeidh an bua agus an bhean ag an bhfear is treise. Hughie, fight for the lady fair. Juste l'outrance? It ill beseemeth us to battle Charles. Avance, chevalier, au nom de Dieu. Féin agus Balbha mhic Giolla Chairbhre. Is í seo Síleagán mo iníonsa. Cé aige nach bhfuil aithne ar an rian seo, a Chairbhre? Nach bhfuil teist agus tuairisc ar scéalta imithe ar fud Éireann agus i gcéin? Nach é scaip-rinne Chloinne Thomáis í agus b'fhear bán fola í, bean é maith duit, a bhean uasal. Cad é do mheas ar Fhinneghan agus ar Chailbe, a chuid? Is é a deir sí ná, tá sí lán chomh doirte ar an bheirt agaibhse agus atá sí ar na fir eile ar fad. Ach cén fáth nach bhfuil sibhse amuigh ar an léana ag iománaíochtaí? An ní ar chúrsaí cleamhnais a thánamar, a Chairbhre? Cad é bhur ngnó mar sin? Tá Machaire Chaisil ar cíos a deir muid, a Chairbre. Níl a fhios agamsa na daoine go bhfuil talamh acu ar cíos orm. Ach ar ndóigh is le mo ghiolla broimphléasc ar cheart daoibh na cúrsaí sin a phlé. Ach tá Machaire Chaisil againn faoina lán cruithneachta againn uait, a Chairbre. Is cosúil go bhfuil an-bharr cruithneachta go deo ansin i mbliana. Cad é an gliceas a dhéanfaimis le go mbainfimis an léar mór cruithneachta ar Mhachaire Chaisil, a Chairbre? An pháirc chruithneachta seo a bhaint gan toil a íoc, sin é an rud atá i gceist agaibh. Chugatsa a thánamar ag lorg comhairle, a Chairbre. Tá teist saibhreas agus gleicas ort ar Clainne Thomáis uilig. Bhuel, tá iníon álainn agam, Síleagán, anseo. Cad é mar a baineadh áille Shéileagáin an léar mór cruithneachta ar Mhachaire Chaisil, a Chairbre? As an méid de mhóruaisle Clann Thomáis a tháinig an teach de hÉirigh, ní bhfuair duine ar bith acu diúltú go dtí an lá atá inniu ann. Ach beidh an chruithneacht seo apaí i gceann 3 seachtaine, a Chairbre, má mhaireann an ghrian. Mar sin, agus dá bhrí sin, mé ag iarraidh oraibh teachtairí a chur ar fud na hÉireann a fhógairt do chlann Thomáis, duine ar bith go bhfuil suim acu i dtoghpháirc Shéileagáin anseo, beidh an teach ar Mhachaire Chaisil do bhaint na cruithneachta sin. Gach neach lenar mhaith leo teacht do shochmhairc Shíleagáin, iníon álainn Chairbre Uí Chéirín. Agus cibé dá bhuanaí is fearr, is ag an bhfear sin a bhéas m'iníon Síleagán ar eis leapa agus lámha. Agus cibé dó buanaí is fearr, is ag an bhfear sin. A bhéas an iníon sin ar eis leapa agus láimhe. Tugaim m'fhocal díreach air, cibé dó buanaí is fearr, is ag an duine sin a bhéas Síleagán ar eis leapa agus lámha. Maith an chomhairle, a Chairbre. Ní gan chúis go bhfuil teist, gliceas agus saibhreas ormsa thar chionn chlann Thomáis uilig. Tionólfaidh clann Thomáis lán de bhreith is de bharra as achan áit ina bhfuilid in Éirinn. Tiocfaidh siad le féim agus le forrán go Machaire Chaisil do bhaint na cruinne acu sin. Maith an chomhairle, a Chairbre. Nach iontach an rud é scolaíocht rotha? Fógraím anois go mbeidh an gléas seo mar bhratach ag clann Thomáis as seo amach. Is cosúil gur bhain tú an chraobh an babhta seo, a Óglaíoch. Ach tá babhta amháin eile le baint agat go fóill. Is not the lady mine, Cairbre. Ní go fóill. Seo, go Caiseal linn, a Shíleagáin. Lady Shelley, I have won thee by fair means, beseech thy noble sire, oh! Agus what shiúl ar Shíleagán? I ngach an mhodh acu. Ní fada a dheascfaidh. Croileach Mhachaire Chaisil. Tá sé in am Níl fá thoinn ná talún. B'fhearr mo dhiongbhála i Móin sa Mhóla ná i Móin Ramhar. Agus chuaigh siad fear liom ábalta agus déanann siad pé rud a deireann sibh leo a dhéanamh. Bhuel, is agat a Ghiolla Phádraig, ní raibh leath bhó riamh in comórtas le leath chrúba chuid. Thugais do dhearg-éitheach. Féach dá chaith an bhotráil. Agus an fear deireadh ina sheasamh, is ag an duine sin a bhéas Síleagán ar eis leapa agus lámha. Anois, tosaígí ar aghaidh libh. Is cosúil gur tusa an fear deiridh ina sheasamh. Is agatsa a bhéas m'iníon Síleagán ar eis leapa agus lámha. Déan an fhírinne is dhuit féin, a Chairbre. Seo, beir leat go tapaidh, nó sílfidh sí gur ag diúltú di atá tú. The Lady Cairbre is mine, Cairbre. Fréad a bhudaí an Bhéarla, nach bhfeiceann tú go bhfuil an bodach sin leath-mharbh? Tiocfaidh do sheans. Gluaisimis linn go Dún Eochairbhá in aice le Brú Rí, a bhean, agus má bhíonn oidhre orainn, bíodh. Gil na gile do tháinig ar shlí an uaigne, Criostal an chriostal dá ghormghras cruinn uaine, Binneas an bhinnis do chaoin chomh maith le codladh. Ansan a tháinig Cromwell. Agus bhí Rí Bhodach ar chlann Thomáis an am sin, Sir Dónall Ó Plobarnáin ab ainm dó. Agus séard a theastaigh uaidh ná duine éigin dea-labhartha a chur isteach go dtí an Róimh le mám mór airgid chun an mhallacht ar an Phádraig a bhaint di. Hear ye, hear ye, hear ye! Moladh go deo le hOliver Cromwell agus le Dónall Ó Plobarnáin, ár Rí-Ghiúistís, ár gCaomhnóir agus ár bProtector! 'Sí mo dhórcas inniu sonas a thabhairt daoibh teacht le chéile, úcaraithe, prócaíthe, gréasaithe, múinteoirí scoile, feirmeoirí beaga, mion-státseirbhísigh, sagairt chúnta agus na bánaigh den chuile shórt de chlann Thomáis. 'Sé mo dhualgas inniu sonas a thabhairt daoibh teacht le chéile i bhfollas 15 míle don Ghaineamh Cearr, 3 mhíle lasmuigh de agus 14 mhíle lá roimh Lá Fhéile Michíl chun suí ár bParlaiminte. Hear ye! Hear ye! Hear ye! 'Sé mo dhualgas inniu sonas a thabhairt. Cad chuige an cruinniú seo inniu? Níl nach bhfuil fhios a'd. Níl nóisean agamsa. Níl fhios agam an feis ná aonach ná fleá atá le bheith ann. Ach cibé rud atá le bheith ann tá mise réidh chun a Parlaimint an tionól seo, a chara. Parlaimint? Cé a ghlaoch an Parlaimint seo le chéile? Bhuel, sin rud nach bhfuil fhios a'm. Níl fhios ag éinne, ach tá mé fhéin réidh chuige chomh maith. Cé thusa thuas ansin? Mise. Is mise Seán Séideánach Ó Smoltacháin. An tú ag féach an pharlaimint seo? Go deimhin dearfa níor fhéach mise parlaimint ar bith. Abair rud éigin. Sea. Rath na raithní oraibh uilig a chlann Thomáis. Is parlaimint í seo ba cheart dúinn cúrsaí éigin a phlé! Ábhar breá spairne an aimsir. An bhfuil tada le tóigeáil ag aon duine faoin aimsir? Cé is fearr, aimsir na Bealtaine nó aimsir na Samhna? Nár chuala duine ar bith an dán a rinne mo mháthair sna orlaigh bolg mór? Déarfaidh mé daoibh é. Bealtaine beag, cuileoga ag crá, Do chíos do chrann is do mhuca. Ach tagann an samhradh agus an drochaimsir agus gach rud eile. Sea, m'anam ach gur fíor do do mháthair-se. É buinneach ar an aimsir! Is cóir don pharlaimint seo féachaint cad is féidir linn a dhéanamh le linn na tubaiste is mó a tharla dúinne, Clann Thomáis ariamh, ag freastal ar na huaisle is gan taise ná truaighe ag aon duine dúinne. Aontaímse leis an fear doicheallach úd thall. Tá's agat, in aimsir Uí Néill bhí cead againn gabháltas agus cleamhnas a dhéanamh. Ansin, in. In aimsir Rí Shéamais bhí cead againn pósadh agus ár mná a chur chun síoda, fiú oideachas a thabhairt donár gclann. Ach anois le tamall anuas ní bhíonn pingin fágtha againn, tá sé uilig imithe leis an cíos. Fíor dhuit, tá an cíos i bhfad ró-ard. Ar an cíos sea, is féar é. Éist bomaite, a shean-Johnny, cad a thug ortsa titim i neamhghusto? Cad é thug ort a bheith beo bocht? Céard a thug orm an staid seo? Céard a thug orm bheith bocht? Céard a thug orm bheith bocht agus locht agus cur as mo riocht? Nach mise an fasach an spagach, nach mise an t-ainniseoir ceart, nach mise an neach gan leaba gan teach gan crann nach mo luí sa bheart. Mo chlann-sa lá bánach dordálach, mo chlann-sa gan díon os a gcionn, mo chlann díomhaoin gan rath gan maoin gan go beannacht ach spalpadh na mionn. Is fada mo phógaí gan pí, óir is fada mo phláta gan feoil. Is fada gan feoil gan troid gan ól, óir is fada mo shaol sa dearóil. Éistigí liomsa go haireach, éistigí liomsa go ceart. Éistigí liom a chlann uachtar nó caithfidh sibh bhur saol a dhul thart le canadh. Tógaigí suas an cearrbhachas, tógaigí suas an troid. Mara n-éiríonn sibh as iad ucht na mban mara dtugann sibh suas a gcuid, beidh sibh ag caoineadh mar a Is fíor gach a ndeir an tsean-Seadánach agus cead labhartha. Cé thusa, a óglaigh mhóir athbhliain athchumtha, agus cé hé do chineál? As Contae Luimnigh dom agus Labhrás á leanbh an t-ainm dom. Mise as Corcaigh agus a Phort Láirge is i nGaillimh. Agus níl áireamh ar an méid a chum Tomás Ó Crochúr mar gheall ar go gceapann lucht an dlí gur muidne atá ag déanamh gadaíochta agus foghla chuile áit ar fud na tíre. Ní hé, ní does é gur fearr dúinn a bheith ag goid as daoine eile seachas a bheith ag íoc ár gcuid cíosa. Ní chuige sin atá mé, a chara, ach i ndeacair lucht an ár measc a thabhairt fianaise ár n-olc is ár n-urchóide agus tá daoine anso inniu a thug an fianaise sin ar mhaithe leo féin dul saor. Bhuel, tá tú ag rá gur thug mise fianaise os comhair cúirt dlí? Is as Contae Luimnigh dom agus Labhrás á leagan as ann. Agus an méid a dhúirt mé, dúirt mé, agus is cuma sa tsioc liom go bhfuil ó! Scoirfidh an clampar sin, a Flannery, mar feicim beirt mharcach gallda anseo chugainn díreach. Moladh go deo le hOliver Cromwell, ár gcaomhnóir agus ár bprotector, agus dár nGiústas agus dár bPríomh-Aire, Sir Dónal O'Dalaigh, thar cheann an Chomhairle Contae, ba mhaith liom fíor-mhíle fáilte a chur romhaibh uilig go dtí an Muileann gCearr. Cuimhnígí nach bhfuil muileann níos fearr in Éirinn ná Muileann gCearr. Tá muileann nó níos fearr ná mé féin, Dónal O'Dalaigh. A head tell you there we have winter at the Ráth Mhór Caiseal. Have made this kingdom of Ireland a black, unutterable blot in my heart. It has been required of me to knock multitudes of diverse persons in the Commonwealth on the head. But ye, John Thomas, my children's kin, stand without reproach in my esteem. I am assured that Rome loves ye not. I love not Rome. Ye despise, nay, loathe the native Irish rulers, your kinglings and chieftains, even more than I detest them. Ye have not taken up arms against me, but against yourselves only. Ye hinder not mine armies, but provide store and provender. Albeit at my prices. Ye take land from my yeomen, and pay faithful rent. I am pleased, yea, honoured, to invest this parliament with the highest authority. And, knowing Clan Thomas will inherit this land of Ireland, may I dare hope that the Commonwealth you institute will be Republican in government, Puritan in religion, and have the English tongue for its language. According thus, with the dearest vision of my heart, Chucky Ordlow. Cad dúirt sé? Dúirt sé go dtiocfaidh ár lá. Beidh sin. A Thomas a' Trumpa, thug tusa léar mór den Bhéarla, cad é dúirt ár Protector díreach? Measaim gurbh é an rud a dúirt sé ná gur chóir dúinn duine éigin a chur sall go dtí an Róimh le mám mór airgid chun an seana-mhallacht a bhaint dínn. Dar anam m'athar agus mo mháthar, sin comhairle maith. Moladh go deo le hOliver Cromwell, ár gcaomhnóir agus ár bProtector, agus dár nGiústas agus dár Rí-Bhodach, Sir Dónall Ó Gobharnáin. Bhuel, sé an chéad dualgas atá orainn ná Speaker a cheapadh. Shíl mise gurb é Seán Séadna an Speaker a bhí orainn anseo, bhfuil an Oireacht? Níl ceo agamsa ar a bhfuil ar siúl anseo. Bhuel, sé an rud ba chóir dúinn a dhéanamh ná rolla na dTeachtaí a ghlaoch. A Crier! Crier! Ceapaim gur iarr an Speaker rolla na dTeachtaí. Moladh go deo le hOliver Cromwell ár gcaomhnóir agus ár bProtector, agus dár Rí-Bhodach Sir Dónall Ó Gobharnáin. Hear ye! Hear ye! Hear ye! I láthair inniu tá na Teachtaí seo do thogh sibh. chun bhur ngnóthaí agus bhur gcúiseanna do chur os comhair na Parlaiminte seo. Sir Dónall Ó Dónall Ó Droncaide, Ruairí Ó Corbáin, Séamus Ó Spriláin, Conchúr Ó Crosáin, Murchadh an Phriocais, Raghnall na Feibhe, Tomás Crúb agus Bearnárd Ó Gada. Níl bean ar bith ar an liosta sin! Tusa, a óinsigh. Mise, Máire Ní Uallacháin, céile Fheardorcha Uí Uallacháin, as Béal an Bhuille dom agus a deireadh nach bhfuil bean ar bith ar an liosta seo Murchadh Ó Maine! Ara thíos do ghogaide leat a bhean nó blaisfidh tú mo thúis. Is a dúirt Máire, Parlaimint na mban atá anseo. Ní bheidh ceart ná cothrom le fáil ag mná ag an tionól seo. Sílim féin gur chóir do na mná parlaimint féin a bheith againn. Níl aon mhaitheas i bparlaimint. Sé ba cheart dúinn a dhéanamh ná Máire R. a hainmniú ina banríon orainn. Ara druid do chlab, a chailleach. Ní dúirt mé feasta. Fada go leor, tá muid na mná inár gclos. An maith thú a Mháire, lig amach é! Má bhraitheann tú i bhfad, más a phota fuair tú sam, lig amach é, lig amach é. Na maca ina lár is na craiceann geal ar thairis, lig amach é, lig amach é. Lig sreang, lig sreang, lig uaim é féin, lig amach é, lig amach é. Má bhraitheann tú go sona nó má bhraitheann tú go dona, lig amach é, lig amach é. Do chuid páiste crosán nó do chéile grá gearán, lig amach é, lig amach é. Lig sreang, lig sreang, lig uaim é féin, lig amach é, lig amach é. Má bhraitheann tú go dona nuair a leagtar géag bána, lig amach é, lig amach é. An talamh croí a phléasc leis an ngrá atá le haon, lig amach é, lig amach é. Lig sreang, lig sreang, lig uaim é féin, lig amach é. Céard ba chóir dúinn a dhéanamh, a dhuine? Bhuel, is é an rud a ba chóir dúinn a dhéanamh ná moll mór airgid a chruinniú isteach agus duine éigin foghlamtha, dea-labhartha a chur chun na Róimhe leis an mhallacht a thógáil dínn in am. Cé mhéad a bhí uait? Sovereign buí ó achan fhear agus ó achan bhean de phór uasal Thomáis agus an té nach ndíolann an dleacht go bhfana an mhallacht air agus ar a shliocht agus ar shliocht a shleachta. Ceapaim Murchadh Maine mar bhailitheoir. Tá sé seo i bhfad ró-thobann ar éicint an chás go ndéanfadh tarraing againn. Is domsa an féidir mallacht nó beannacht a bhaint an fhadhb seo ag an Róimh. Ní raibh féin as na sabac is lú na caoirigh atá ann san earrach mar earrach. Bhuel, sin rud atá le déanamh againn mar sin ná, b'fhéidir, duine éigin a thoghadh le dul go dtí an Róimh. Molaimse Dónall Ó Dearg, muilleoir éachtach ón Muileann gCearr. An bhfuil foghlaim air? Bhuel, níl léamh aige, níl scríobh aige, níl cur amach an mhadra aige ar Bhéarla, ná níl a chuid Gaeilge ar fónamh ach oiread. Ach bhí sé blianta fada mar bhuachaill sagairt, agus tá togha na Laidine aige, nach í an Laidin a labhraítear sa Róimh. B'fhearr triail a chur air a Mhí Mhuibhigh. Sea, Exegi monumentum ere perennius. In saecula saeculorum. Vivamus mea lesbia amemus. Habemus sumus dormia. Omnes testes est. Amen. An bhfuil ina racht? Tá ina racht! Céard go díreach atá le déanamh agat? Dhul go dtí an Róimh agus iarraidh ar an Phápa an mhallacht a thógáil de chlann Tom. An bhfuil lón bóthair agat? Tá, gráinnín cáise, cúpla giota aráin, dhá fhód móna agus túrtóg, i gcraiceann madaidh. Ceist ar bith agat orainn? Cá bhfuil an Róimh? Ná bíodh brú ar bith ort, a thaidhleoir. Fág liom Dún Garbháin lá ar bith le dul chun na Róimhe. Áit éigin tá áit éigin ann, a n-osclaíonn bláth is a fásann crann, áit éigin saoirse fear is bean, ach ná féach siar. Sa oíche ag dul a luí, fáilte roimh rí ag bord éirí ach ná féach siar, ná féach siar, ná amharc siar, ná breathnaigh siar. Tá an mhóin gan bhaint, tá an branar gan deilbh agus tá na potátaí gan athróin. Tá mórghnoithe le plé den pharlaimint seo go fóill. Tá ceist agamsa, an bhfuil faoi Dhónall a' Deannaigh a iarraidh go mbainfí an mhallacht de na mná chomh maith leis na fir? Níl. Sé an eagla atá ormsa ná nach ndéanfaidh sí ach an mhallacht a bhaint de na muilleoirí amháin. Cead cainte ag an Rí Bhodach amháin. Bhuel, sé an duine uasal Gaelach ár namhaid ó chianaibh, ach má bhíonn foighid againn agus cúram againn dár bProtector agus dár gcaomhnóir Oliver Cromwell, ní i bhfad eile go mbeidh an duine uasal Gaelach agus an leacht díomhaoin sroichte ar fad againn. Cé hé an fear Gallda a luann tú? Tá aithne agam air siúd, sé sin Robin an Tobaca. Is maith an tobaca a bhíonn aige de ghnáth. Cé a labhras Béarla leis anois? Mé fhéin, mé fhéin. God bless you, Thomas, and all your company. A pleasure for you, good man, Robin. Pleasure, pleasure for you. Cén faoi praghas an tobaca dó? What is the big great orlach for the la so penny for the want yourself for me? I know, Thomas. You wish to know how many pennies the inch. 2 pennies the inch. Cad é? Cad é? Maith conradh, maith ceannaigh cuid den tobac sin. Orlach ar dhá phingin. What is the la yourself for me or fart you, my brothers? You shall have command of all my tobacco. Tobac, tobac, tobac. Tá an mhallacht dínn anois má mhaireann Dónall an Deannaigh a chuir muid go dtí an Róimh ag déanamh ár síochána. Is fada liom Dónall an Deannaigh sa Róimh. Dá mb'fhéidir cá chomhairle a chur teachtaire a chur chun cuain ag lorg scéala uaidh. Habemus Papam! Moladh le Dia! Cúl b'fhéidir cúl i bhfad i gcéin. Ag Dia atá réiteach is leigheas bhur bpéin. Moladh le Dia! Ar mo ghlúna pógaim cré agus fód Éireann, taise deora de, moladh le Dia. Ar ghlúna impí anseo ar cré, foréigean Séimí, mór-pheaca é, moladh le Dia. Moladh go deo le Dia. Ach lá na máithreacha, sa ghráinneach féin, sibh liomsa ansan, sibh pobail Dé, moladh le Dia. Moladh go deo le Dia. Deireadh le mallacht, tús nua-ré, do chlann mhac Thomáis, i ngrásta Dé, moladh le Dia. Moladh go deo le Dia. Ar thug sibh faoi deara go raibh bisti air faoina chasóg? M'anam go raibh agus bróga air. san féin go mbeadh brístí faoina chasóg ag Pápa. Tá an pharlaimint seo fós ina suí, a uaisle. Cuirimis críoch lenár ngnóthaí. Cead labhartha ag Sir Dónall Ó Clochartaigh. Sé an chéad dualgas atá orainn anois ná ár mbuíochas a chur in iúl dár dtaidhleoir a chuaigh chun na Róimhe leis an mhallacht a thógáil dínn agus a thug an Pápa féin abhaile leis. A bhfuil ina rath. Agus anois ós uasal dúinn, is féidir linn déanamh ar shiúl le na seanainmneacha gránna sin a bhí orainn ó chianaibh, Mac Gearailt, Ó hEochaidh, Ó Tommy, Mac Liam, agus ainmneacha na n-uasal a tharraingt orainn féin, Smurfett, Comerford, Dunne. Ó Tommy is mine domsa feasta. Agus anois ós uasal dúinn, thig linn ár gclann mac a chur chun na scoile agus dochtúirí agus dlíodóirí agus sagairt a dhéanamh díobh. Nach mbeadh costas mór i gceist le oideachas? Agus de bharr go mbeidh, sé an rud atá mé ag moladh ná go mbeidh grants againn. Tá costas mór ar chuile shórt. Ach ní grantanna do chuile shórt. Grantanna do chuile shórt, a bhfuil ina rath. Bhur gclann mac chun scoile, deir sibh. Céard faoi bhur gclann iníon? Goidé an mhaith iníon a chur chun coláiste? Pósann siad agus ní bheidh maith ar bith in oideachas faoin bpluid a mbeidh Cuirim in aghaidh a bheith ag cur fiáitis orainn ar fad! Achtaímis in aghaidh ban! A bhfuil ina racht? Tá ina racht! Nuair a sheas mise suas chun cainte, níor éist sibh le mo bhinn ghlór, ach nuair a thosaigh mé ag croitheadh mo ghéaga, bhíodar sásta go leor. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Dá mba dár oifig is marbhú, dá mba dár clinic is dóú, dá mba dár cistin is leath-mhaith is dá mba dár tigh an ór. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Dá mba dár cathair is baile lár, dá mba dár sliabh is trá, dá mba dár crom agus bá cruinn, is dá mba dár búird agus bráth. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Músclaím anam a seanadóir, músclaím cime is ciall, Osclaím aigne na slábhacha, bheirim á leagan an fial, ar cogadh Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Músclaím, músclaím, Máire Ár, osclaím, Máire Ár. Músclaím, músclaím, Máire Ár, osclaím, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Tuige dhuit, tuige dhuit, Máire Ár, tuige dhuit, Máire Ár. Achtaímis in aghaidh ban arís! Achtaímis sos. Tá an coirce gan chur, tá an brannán gan déanamh agus tá na potátaí gan athróir. Ó, achtaímis in aghaidh potátaí mar sin, bhfuil ina racht? Achtaímis in aghaidh Éireannach a bhfuil ina racht! Achtaímis in aghaidh Sasanach a bhfuil ina racht! Achtaímis in aghaidh Parlaimint a bhfuil ina racht! Achtaímis in aghaidh an daonlathais in ainm Dé a bhfuil ina racht! Agus mar sin de agus mar sin de. Tá dóthain feicthe againn. Trasnaíonn in Ifreann thíos maidhm is cath idir Abiram agus Sátan ar Bhéalzabub. Roimhe deabhal sin amach ar bhete. Agus tá na moltóirí faoi réir anois le léirmheas a thabhairt dúinn ar Sinne Fán Chlann le Aisteoirí Chultúir. Cuirí fáilte.